Vale. Tenemos a matar y ya está. Lo que aquí abajo yo digo que haya gente. No, pero mira, escuchad. A 5 minutos, 20 minutos. Vamos a matar. Sí. Vamos a matar. Con esto chun, no se queda nadie atrás. Y no corremos. ¿Puedo matar? Sí. Ahora sí. Vale, ahora sí, ¿no?